Kembali lagi di channel kita. Vian lo. Oh wow. Atlan. Bagaimana ini caranya? Langsung Atlan itu bagaimana dia nginjil saja. Tunggu Atlan. Oh Atlan nonton TV lo ini, tapi di TV-nya TV palsu, di bekas editan juga ada TV ya. Paling ada yang hanya di uji coba baru. Kan tidak bisa Atlan, kan tidak bisa, lebih baik kita turun. First Atlan, aku turun ya. Jangan pernah kalian skin video kali ini, dan dari subscribe dan like video kali ini. Dan seru First Atlan, First Atlan. First Atlan apa? Kita selamat, kita akan lihat salah satu, kita akan buat tenaga aja. Membuatnya sangat mudah, cuma kalian harus tambahin apa itu, ini mah portal ender. Mata ender juga, mata ender gimana tahu ini apa mata ender? Dan kita harusnya mengarah ke sana, tidak boleh kalau arahnya seperti ini. Kalau begini tidak bisa, kalau begini tidak bisa, kalau begini tidak bisa ya. Tidak, kalian harus jauh dari depan. Tidak bisa, kalian harus lakukan ini dan kalian bikin begini. Itu tidak boleh, kalian harus masukkan sendiri videonya. Oh kita kecemplung lagi ya. Oh pertama sebenarnya mata ender begini, nah ini seluruh seperti ini ya. Ini begini. Oh lihat ini bisa ini. Oh kalau tidak bisa ini sudah jadi belang, bukan bisa. Cara buatnya seperti itu. Oh jangan sampai kita itu ya. Oh kita harus masuk di situ. Kita Atlan tunggu. Jangan marah. Atlan dulu. Peninggalan dari Raja Golden. Daripada lambat, kita keliling atasnya. Oh sudah ada lubang kok. Oh sudah, kamu di situ ya. Saya mau keluar dari portal ini. Ini lumayan menyeramkan. Kita akan keluar dari portal ini. Lalu kita akan membuat skin lagi. Dan kita akan buat Atlan sunat. Dia adalah adik saya. Ayo First Atlan, kita sunat. Kalian harus sunat. Oi First Atlan, kamu mana? Oh kamu sudah. Oh kamu gitu. Ayo cepat di sini. Ayo sunat First Atlan. Tidak sakit kok sunatnya kok. Kamu tidur dulu di situ, dan saya akan sunatin kamu. Tidak sakit kan? Tidak sakit kan? Tidak sakit. Oh sudah. Oh kita bagikan lagi. Sudah. First Atlan sangat berani ya, tidak menahan apapun. Kalau sunat harus kalian sunat umur berapa ya guys? Oke, 4 kali ya. Kalian harus like 1000 like, kalian bisa menjadi kaya raya. Dan pernah kalian skin video kali ini, jangan pernah. Kita keluar dari sini.
kita makan, kita beri makan hewan. Kita punya peliharaan ya guys. Apa makanan domba? Wortel paling tidak, paling ini apel golden saja, itu makanan terbaik. Oh begitu ya. Kita masuk ke sana lagi. Oh ada lubang ya. Woi fruit atlan kesini ikuti aku. Oh fruit atlan cuma renang itu. Atlan oh kecil tidak boleh keluar. Tidak mau makan, ini apa ini? Kok tidak mau makan? Oh kita beri gandum, apakah dia mau? Oh mau ya, ternyata kita makanin aja. Oh mereka senang makan. Oh ini kasihan, ini tidak diberi makan. Akan kupakanin kamu, akan diberi makan kamu. Oh sudah kan, sudah kenyang guys semua. Sudah kenyang. Woi jangan, woi fruit atlan ikut aku. Oh bagaimana ini keluar? Oh begini ternyata. Waduh kambing-kambing mau keluar. Ayo fruit atlan cepat keluar. Bukain ini pintu. Waduh, bagaimana teman-teman? Ada bayi kecil, tidak apa-apa. Sudah matikan dulu dia, katakan. Udah, biarkan. Nanti zombie saya harus matikan. Dan ini akan membantu mengurangkan daging. Zombie itu adalah seorang pembunuh ya. Wakicau, wakicau. Ini rumah kita ya, kayak oh apa ini? Hirupen tidak mau sunat. Oh, Hirupen tidak mau sunat. Hirupen tidak mau sunat karena dia pergi. Teman-teman, kita mau ke sini saja. Apa itu? Ada tulisan apa itu? Kita ke tempat bermain fruit atlan. Wah hijau, sangat seru ya. Sangat seru, dan kalian harus like dan subscribe ini. Harus like dan subscribe. Sudah? Makanya yang ditulis dari fruit atlan itu. Seribu like, aku mau beli rumah ini. Teman-teman, bantu kita sampai 1000 like. Fruit atlan akan membeli rumah ini ya. Ini rumah peninggalan postcard. Sudah 1000 like, dan di dalamnya sangat sendiri ya. Oh, fruit atlan sembarangan masuk di rumah. Oh ini tidak apa-apa, ini tidak ada yang jadi kita akan masuk saja. Oh sudah ya, terima kasih, sampai jumpa. Kita akan selamat tinggal teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woi fruit atlan, kamu mau manja apa enggak? Mau. Guys, Miss Fruit Atlan, guys, Fruit Atlan.